No ces txhua leej txhua tus nkaum ntag lauj. Txog npua teb thib los npua teb nrhiav ua dog ua dig tshuab plig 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 tau leej puav kuj tsis tau leej puav thiab ne, npua teb nrhiav tsis tau, npua teb mas tshuab leej no leej no npua teb nrhiav tsis tau na. Tsov mas tsov ho nce puag saum ib nrab ntoo nkaus puag saum thiab ces lawv nrhiav hauv av xwb ces lawv tsis tshua pom tsov thiab. Nab los nab ntsuab ntsuab thiab ces nab chib li hauv qab nplooj qhua lawm ces leej twg los tsis pom nab li thiab, nab yog ib tug nkaum lej zoo tshaj plaws li thiab na. Sib chib li rau ub rau no nkaum ntag nrhiav nrhiav ib txhis kuj nrhiav tau tag tsov ces tsov nrhiav tau tas txhua txhua tus huv tib si li na. Tsov hnov ntxhiab ces tsov nrhiav tau txhua txhua tus ces tsov mas twb yuav luag yeej lawm, txog rau neeg thib ntag lauj, tsov thib kawg nkaus ces neeg thib ntag. Neeg lawv tam sim no tshuav koj xwb lauj. Koj puas paub tias kuv yog tus nrhiav tau nej tag nrho lawm na neeg na, tag nrho li na, tshuav koj xwb seb koj yuav hais li cas, npaj no koj kom peb mus nkaum qhov twg koj tuaj nrhiav peb. Thaum no neeg twb tau lub tswv yim thiab tau lub ntais lawm, yuav ua li cas lauj? Tsam ib ntsis kuv nrhiav tsis laib lawm ntshe kuv yuav raug lawv muab noj, dab tsi los kuj tsis muaj li thiab. Ab, xav tau lub tswv yim thiab, ua li no na, peb mus lawm ces roob qeeb na, ib lub roob tauj ib lub roob qeeb ntxhov ntxhov qhuav qhuav tshaj plaws. Peb mus lawm tim roob qeeb mas mus lawm tid mas peb mam li mus sib nrhiav tid na. Mus nkaum tid na, tid haj yam ntxhov lawm, tsov saib kiag npua teb saib kiag. Tim koj ntxhov npaum koj mas peb nyiam tshaj plaws ntag, kuv tseem xav tias kom koj tsam ib ntsis koj ho lam kom peb nkaum hauv cov niag hav txiv yeem no mas ntshe yuav tsis muaj chaw nkaum. Yog tim hav koj lawm ces ntom nti li koj xwb ces peb tso siab plhuav. Neeg, koj mas tuag los zaum no koj kawg raug peb noj lauj. Tus uas tias twb tsis ntshai npaum kuv thiab, ntshe kuv tseem nrhiav laib plaub tug yog mas ntshe xyov puas nrhiav laib ib tug li, roob qeeb ntxhov tag npaum li no. Neeg tias tsis ua li cas mas mus nkaum tid mas. Ces yeej muaj ciam zias tias nej mas tsuas nkaum txij no txij no los xwb no tsis pub tshaj ntawd rau tod na. Yog leej twg tseem tshaj ntawd rau tod thiab mas tus ntawd mas yog tus txhaum tus dag na, ua li. Ces tag kis ntag yuav mus sawv ntxov no neeg hais tias txhob rawm maj mus sawv ntxov ces kom tav su tsis tsawv li 12 moos hnub ntsig ntsig tso mam li mus. Thaum no tshav kub kub roob qeeb ces qhuav nkig nkuav xwb ntag, koj mus kov nqeeb ces plij plij plej plej xwb tau ces laim txias cua fiv lawm. Tsis paub hais li, nyob rau nram tiaj ces cua nplawm ntws ces nplooj qeeb ces pua lua ti nkaus rau pog saum hauv roob ho, tej me ntsis tauj ces laim pias txias rau ub rau no xwb ntag lauj. Txog ntua nram taw toj no ces neeg hais tias tam sim no txog sij hawm mus nkaum lawm na, yeej meem mus nkaum li cas los nkaum ntag na, tsis pub dhau koog hav nqeeb no na, leej twg tseem khiav nkaum dhau hav nqeeb no thiab ces tus ntawd ces txhais tau tias swb li ntag na. Tsov thiab lawv mas ua li ntawd ntag, qa dais qhov tsiaj loj tsiaj loj ces dhia ris ris ruag ruag rau pem plig plig ploj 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 rau pog pem hav plawv tas lawm mas lawv mas mus sib ntxig rau ces neeg ces zaum no mag peb noj kom tau ntxhov npaum no es nws yuav cas tuaj nrhiav laib peb, nws twb tsis muaj khaub ncaws hnav thiab nws liab qab tsuas ces nws nqeeb no muab hlais hlais tsuj cov niag paus no muab chob chob ko taw ces ib ntsis zaum no ces yeej qw luj luav hais tias nrhiav tsis tau ne, peb mus txog ces muab noj xwb na. Ho dais lawv npuaj tes ntxhias tias yog kawg ntag, npua teb los haj yam heev thiab. Neeg qw tias pom tau laib os, lawv tias laib los, tuaj na, koj tsis tuaj nrhiav peb ntag lauj, zaum no mas koj yuav pom ntag los. Laib lawm los pom, lawv tias laib lawm lauj. Nyob twj ywm na, nyob twj ywm pem koj tsis zeem khiav no kuv tuaj lawm lauj. Ces neeg txi kiag taws rau nram taw roob no ces tsis paub hais li lauj, txi taws ces nplaim cig ces hav nqeeb ces kub zoo li zoo thiab ces cua fiv lawm yawg xuav cua daws thiab ntag ces cua fiv lawm ces plij plij ploj ploj ua cas cov nyob rau pem mloog tias ua cas nrad ua nqaj ntus li ntawd tuaj saib pav nto plaws ntuj li no. Ua ntshe neeg tuaj mus neeg tshoob tsuj nroj nrov tuaj mus pob los yog ua li cas. Ces nplaim taws sib ntsws yos tuaj mus ces hawb yus, lawv tseem nyob mloog ua cas lawv plij plij ploj ploj mas lawv twb zoo saib ces nplaim taws ces chib li kaw hauv qab tuaj mus lawm xwb ces cua fiv lawm thiab ces tsam no ces tig dhia dhia lauj, nplaim taws tuaj lawm sub los ua cas los yuav tuag los peb os. Ces zaj thiab nab ces nab ces lij lias rau qab nplooj qhuav tej qhov tais tais av nkos tsawv ces nab ploj ntais rau hauv lawm ho zaj ces ua nws ti kiag pog qab thu lij lias rau pog qab av sim no tsis kam tawm los mus txeeb ua tus coj li lawm, ntshai dhau hwv lawm ces ntiaj teb no tsis txeeb ua tus coj khiav nkag rau nruab av nyob twj ywm xwb, saum ntiaj teb no ntshe kub hnyiab tag li lawm lauj, tsis kam tawm lawm lauj, qhov twg muaj dej ces khiav mus nyob rau qhov ntawd xwb lauj. No ces zaj ces ua nws lij lias ces nplaim taws yeej muab kub kiag ua nws nraub qaum ces liab ploog xwb ntag, nrov txhej puag qab thu rau qab av ces tshwm plawg puag plawv dej lawm xwb, nkaum rau puag nrad tsis tawm sim neej tsis tau luag saib saum ntuj ceeb tsheej no hlo li.